anterior nos enviaron unas cajitas de Puppy Cookie. Y ahora vamos a hacer hamburguesitas. Vamos a hacer hamburguesitas. Ahora vamos a hacer la gaseosa. Y echa. Dos vasitos de esta agua. Acá. Ya. Y ahora echamos el polvito. Y revolvemos. Ahora vamos a aplastarlo para que quede con las formas de las papas. Y lo metemos al horno. Acuérdense que hay que hacer con una supervisión de un adulto. Desmoldamos las papas y partimos. En esta bolsita vamos a hacer el pan. Son 2 cucharadas de agua. Le eché los 2. Se echa con mucho cuidado para no regar. Y revolvemos. Vamos a echar esto como en los 2 lados de acá y acá. Lo mismo hacemos del procedimiento con el sobrecito de la carne. Echamos 2 cucharadas de agua y se revuelve bien. Esto huele a carne. Y así queda la consistencia. La carne se echa en la mitad. El pan y la carne. Lo metemos al microondas. La salsa la hacemos con el mismo procedimiento. Así queda la salsa de tomate. Y ahora vamos a armar nuestra hamburguesa. Voy a desmoldar. Me salió de una. Bueno, primero ponemos un pedazo de pan. Después ponemos la carne. Después agredimos salsa de tomate, le ponemos la rodaja de queso y ya está. Ponemos el banderín y ya queda. Listo, nuestra comida. Y así queda nuestra deliciosa hamburguesita. Rico. Bueno, rico. Sabía que de verdad. Voy a probar. Rico. Esta hamburguesa se come un bocado. Ya se acabó. Si les gustó este video, dedito arriba. Chao.